Udah lepas ya. Kita simpan HP dulu. Waduh. Jauh di bawah ya. Ayo. Ayo. Jos, jos, jos. Tenang aja. Wah, besar sok. Pelan-pelan. Besar ya. Sini nah. Bagus nih. Nanti santai. Kamu sateng aja santai. Enggak usah buru-buru. Ini enggak usah digulung nih. Santai aja, enggak usah buru-buru. Wah, tinggal sedikit kok tuh. Enggak ada. Kalau udah kelentang baru. Alhamdulillah. Jos. Inilah Hasil kami. Tidak sia-sia, alhamdulillah. Cukup sekian, terima kasih.